tabuk social media o mangpli kaisa jeheno viral ungjak kaisa ambulance gari khoroksa patient no tlang thangma jorao no ambulance gari lama o kaisa chatta thutai bai ambulance gari bahar sai thangma ba atumsa ambulance ni doga khulujak thangka amo bai bisingo tlangjak tongmani railing bed soho pura patient lama o nokhorui thangka kintu kaham kok je a jorao khoroksa bike kase phainai jatri bai rahi bo a patient no sahi salamata sa ambulance gari o dawi ohorka social media o tabuk o mangpli kase phaima bai video viral ongoi thangka tai kok kolai je pahar hai jibon byabostha busu jorotui kothin o mangpili hode kasai phaikya unnoti develop busu jorotui ongoi tong o mangpili o kasai phaikya tabuk phano lama hamya thangna sunani byabostha hamya tabuk phano pahar elaka o tongnai borok rokni jonojibon tui mangpili kaisa kasai phaikya.